C'est l'heure où la paix se risque dehors. Nos tueurs sont fatigués de leur longue journée de travail. Ils rentrent laver leurs pieds et se reposer. Nous laissons nos cœurs s'endormir un instant et attendons la nuit noire pour aller gratter le sol à la recherche d'une racine d'igname ou de quelques patates douces à croquer d'une flaque d'eau à la paix. Entre eux et nous, les chiens, qui ont couru toute la journée, commencent à s'assoupir, le ventre lourd d'une ripaille humaine que leur race n'est pas près d'oublier. Ils deviendront bientôt sauvages, se mettront même à croquer les chairs vivantes, mouvantes, ayant bien compris qu'il n'y a désormais plus de frontières entre les bêtes et leurs maîtres. Mais pour l'heure, la paix, minuscule, clandestine, c'est qu'il n'y a plus sur les sentiers aucune âme qui vive capable de la capturer. Alors, elle sort saluer les herbes hautes qui redressent les chines sur les collines, saluer les oiseaux qui sont restés toute la journée, la tête sous l'aile, pour ne pas assister, pour ne pas se voir un jour sommé de venir témoigner à la barre d'un quelconque tribunal qui ne manquera pas d'arriver. Saluer les fleurs gorgées d'eau de la saison des pluies qui peinent à exhaler encore, et malgré tout, un parfum de vie, là où la puanteur a tout envahi. Tu disais cela quand tu parlais encore, maman, à mot troué en attendant que ton fils Bosco rentre du cabaret cette soirée de 1997. Tu utilisais le temps présent à cette heure exténuée du jour pour raconter tes souvenirs du mois d'avril 1994, comme si trois années ne nous avaient pas irrémédiablement séparés. Et les volutes blanches qui s'échappaient de ta main, celles qui sortaient de ma bouche entr'ouverte, toi Impala, moi Inhoore. Les deux marques de cigarettes d'avant, les seules que nous voulions encore goûter comme pour conjurer le temps assassin, à moins que ça n'ait été une façon de s'étouffer à petit feu avec les effluves du passé, nos volutes se rejoignaient, nous entouraient d'un nuage rassurant. Assis sur le même petit banc de bois brinque qu'autrefois sur la Barza, la terrasse de la grande rue de Boutaré, nous étions cachés des passants par les larges troncs des jacarandas. Tu te laissais aller à parler du mois de lait qui était devenu celui du sang. Entre deux silences qui auraient tout aussi bien pu être des sanglots à couper au couteau. Et je t'écoutais sans savoir si ma main qui me demandait de te serrer le poignet n'allait pas te faire sursauter. Je restais donc immobile en soufflant fort ma fumée vers la tienne pour qu'elle t'atteigne et desserre ton chagrin figé. Bien que je n'y connaisse rien à la chimie, je me suis souvenue de ce joli mot de sublimation lorsque notre professeur nous avait raconté comment le solide devient gaz et je pensais qu'il devait y avoir un procédé qui, de la même façon, permettrait à des corps devenus rigides de s'envoler en fumée sans mourir pour autant, de rejoindre harmonieusement dans les airs, invisibles aux passants. Je me suis imaginé en inhore, danseur guéri et coiffé de longs cheveux ivoire, d'une lance érodée et d'un minuscule bouclier en bois sculpté, voltigeant autour de toi, l'impala aux cornes torturées, antilope pourchassée, t'entourant d'une haie de mots sauvés, de mots ressuscités. Moi, l'inhore valeureux, les bras tendus, le dos cambré, je faisais trembler la terre de mes pieds ornés de grelots à Mayoudi. Je faisais reculer l'ennemi menaçant, en vantant tes hauts faits, tes enfants, tes amants, ta liberté si chère payée. Et pendant que la nuit nous aidait à disparaître rapidement dans la pénombre de la Barza, j'écoutais ta voix en hochant la tête, et si mes mouvements étaient imperceptibles, parce que j'avais oublié depuis longtemps comment te toucher. Là-haut, dans la fumée, je faisais voler les mèches de cisel blanc ornant mon front comme un inhore, poète, danseur, combattant d'apparat, capable de conjurer ta mort du mois d'avril. Un moment, tu t'es tu Un arrêt incongru au milieu d'une phrase. Tu as sursauté, poussé un petit cri, puis un son étrange est sorti de ta gorge. J'ai cru que tu pleurais. J'ai scruté ton visage qui se détachait dans l'air enfumé, la ligne droite de ton nez éclairée avec précision par les derniers rayons du soleil couchant. J'ai craint que tu ne puisses plus contenir quelques souvenirs brutals dans ta langue métaphorique, qui m'avait jusqu'alors protégé, qui a protégé tous ceux qui n'ont pas voulu savoir jusqu'où était allé l'ignominie, et tout mon courage d'ignorer s'est enfouie dans ma poitrine immobile. J'ai attendu, le ventre noué, attendu jusqu'à ce que je réalise que tu riais doucement, une fleur de jacaranda entre les mains. Elle était tombée de l'arbre devant nous, t'avais fait peur, cette peur enfantine qui menace de ressurgir toute la vie au crépuscule, en dépit des épreuves vaillamment surmontées, et de la raison que procure l'expérience du monde. Tu riais de ta peur, sans doute aussi pour éloigner les souvenirs qui t'avaient envahi durant ce bref instant où tu m'avais un peu raconté. Tu as porté la fleur à tes narines, l'as longuement respirée, puis me l'a donnée dans un geste étonnamment délicat, contrastant avec les mouvements heurtés. Et l'humeur hiératique dans laquelle je t'avais retrouvé deux semaines auparavant. J'ai caressé de l'index la clochette allongée dont la couleur bleue violacée était en parfaite concordance avec le crépuscule mourant à cet instant précis sur Boutaré. Le vent s'était levé, faisant bruisser le feuillage sombre des arbres, et la nuit est tombée brusquement, sans sommation. Comme elle sait si bien le faire là-bas. Dans la vallée derrière la librairie, les grenouilles se sont immédiatement mises à coasser de concert. On aurait dit qu'elles attendaient le signal. Je t'ai rendu la fleur, tu l'as effleurée avec ta joue, puis l'as jetée sur la terre sèche au pied du jacaranda. Il m'a semblé voir tes épaules se courber d'accablement. Tu te souviens de l'histoire que tu nous racontais à Bosco et moi à propos du chant des grenouilles Tu as émis un petit rire qui a déclenché une quinte de tout, roc de vieille fumeuse. Non loin de nous, le ciel faiblement éclairé par la lune a été fendu par un vol de chauves-souris. Elles vivaient par milliers sur les branches des sapins de l'arboretum, là où la route de Boutaré s'échappe vers la frontière du Burundi. Oui, je me souviens. Alors, que disaient-elles les grenouilles de votre enfance J'ai pris un ton de conteuse. « Dis, grenouille, qui va là ?»« Qui va là ?» C'est un puiseur d'eau. « A-t-il puisé son eau ?» Oui, sa cruche est pleine. Je vois ses talons qui disparaissent sur le chemin. La nuit est là. Alors, chère grenouille, il est l'heure de prier. Notre Père qui est aux cieux. Notre Père qui est aux cieux. Notre Père qui est aux cieux. Et alors que j'ai terminé mon histoire, j'ai ri aussi avec la voix encore basse des batraciens pieux. Nous ne comprenions pas pourquoi les grenouilles répétaient toute la nuit la première phrase de la prière, et tu nous avais raconté que leur cerveau était trop petit pour l'apprendre en entier. Tu as dit ⁇ C'était l'histoire préférée de Bosco. ⁇ Et sans te regarder, j'ai su qu'à ce moment-là, ton visage désemparé se tournait vers les lumières du cabaret à l'autre extrémité de la grande rue, d'où nous parvenaient parfois des bruits de voix ou des éclats de Rumba congolaise. Tu n'as jamais cessé de penser à ton fils, même quand tu m'accordais, comme ce soir-là, une brisure d'intimité. Oui, je sais que c'était son histoire favorite. Il aimait prier aussi, avant qu'il ne parte faire la guerre. Tu n'as rien dit, et dans ma tête, l'écho de la phrase que je venais de prononcer était si assourdissant que j'ai fermé les yeux et attendu. Déjà le regret. Il aurait fallu que je me taise ou que tu me répondes si vite qu'on aurait pu glisser mes mots sous les tiens pour les y dissimuler. Mais tu t'es tu. Un long moment. Deux ombres sont passées en conversant à voix basse à quelques mètres de nous. Elles ne nous ont pas vus ou peut-être ont-elles fait semblant. Vos deux pères sont aux cieux maintenant. Un chien, celui du Zamou, le gardien de nuit de l'hôtel Ebis en face, a aboyé au même moment où tu disais cette chose étrange, et je n'étais pas sûre d'avoir bien entendu. C'était la première fois que tu parlais de nos pères. Pour me donner de la contenance, j'ai ramassé un fruit sec de jacaranda et l'ai trituré en silence. Allais-tu enfin dire quelque chose Le moment était-il venu de parler de ça Tu as tâté ton paquet de cigarettes sur tes genoux. La trouver vide m'a demandé de te donner une orée. J'attendais. Tu l'as allumé et la fumé lentement, en silence. Ma gorge sèche s'est faite couvercle de chagrin. J'ai tenté une attaque indirecte. Ne pas parler de mon père, Antoine, mais de celui de mon frère. Quand as-tu su que le père de Bosco était mort Tout se sait dans ce pays. Tu as corrigé. Tout peut se savoir ou se deviner. Si un jour tu aimes réellement un homme et qu'il vient à mourir, tu le sentiras à la minute même. Ton assurance m'a exaspéré. Que savais-tu de l'amour que j'étais capable de porter à un homme, maman Ce que je croyais comprendre entre les lignes me blessait. On fait si facilement des conclusions définitives pour masquer son ignorance, se donner de la contenance. Tes mots ont eu la violence d'une révélation. Je n'avais pas encore pris conscience alors que ta confiance était une façade pour ne pas t'effondrer, que la vérité était claquemurée dans ce qui n'était pas, dans ce qui ne serait peut-être jamais énoncé. J'ai réagi comme une enfant tentant de te renvoyer les coups, ricanant méchamment. Si vous pouviez tout savoir, comment se fait-il que vous ayez ignoré l'extermination qui se préparait Tu n'as pas répondu. Que peut-on répondre à une question pareille Comment avais-je pu la poser Il était trop tard. Une frontière sournoise, invisible, serait installée entre toi et moi. Je venais de fermer la brèche. Je sais que c'est ce soir-là que j'ai condamné le seul interstice que tu m'aies ouvert avec ma langue imprudente, colérique. Tu t'étais levé d'un bond et m'avais annoncé. Je vais chercher ton frère. Il doit être trop ivre pour rentrer. Tu avais refusé que je t'accompagne. Tu sais bien que les choses ne sont pas faciles entre vous en ce moment. Va te coucher. Il faut te reposer avant ton voyage de retour. Et tu t'en étais allé Mon voyage de retour. Je croyais l'avoir accompli en venant dans cette maison de la grande rue de Boutaré où j'avais grandi à tes côtés. Mais pour toi, désormais, j'étais de là-bas. Ton fils était un revenant. Moi je n'étais plus qu'une passante, une plante exotique importée qui aurait mal supporté la vie sous tes latitudes, et qui avait enfin été rempotée dans son terreau d'origine. Une française. Je suis allée me coucher dans ma chambre. Pouvais-je encore la désigner ainsi, cette pièce que j'avais occupée pendant plus de vingt ans? Lorsque j'étais apparue sur le seuil de notre maison, j'avais éprouvé cette sensation délicate d'être une étrangère chez soi. Pourtant, en apparence, rien n'avait changé. L'immeuble, datant du temps des Belges, dont le fronton surélevé imitait modestement une certaine architecture flamande sous les tropiques, était toujours debout, entouré de deux majestueux jacarandas en fleurs, vestiges, eux aussi, de l'époque coloniale. J'avais retrouvé intact l'alignement de ces constructions d'époque de chaque côté de la grande rue, sages et usées, qu'on appelait d'aussi loin que je me souvienne le centre-ville de Boutaré. La poussière du mois de juillet recouvrait la barza où somnolait assis sur notre petit banc un adolescent chargé de garder la dizaine de casiers de bouteilles de bière empilées à ses côtés. Une pancarte récente aux couleurs vives suspendue au-dessus de la porte du local qui donnait sur la rue m'informa qu'une alimentation générale avait remplacé le magasin de tissus qui était là avant le génocide. À côté de l'alimentation, il y avait toujours le petit restaurant que tu tenais désormais avec ta sœur. Le même nom, la même décoration, simple et accueillante. Il était fermé. Je suis resté un moment appuyé sur le tronc du jacaranda de gauche, lui aussi couvert de la poussière de latérite que soulevaient les rares voitures passant sur la rue, à observer la maison, la peinture des murs autrefois turquoise, désormais délavée et qui s'écaillait de toutes parts. Il était treize heures. Boutaret semblait anesthésié. J'ai tendu l'oreille, espérant attraper dans l'air chaud de la grande saison sèche. Des échos de ta voix ou de celle de mon frère par-dessus le portail qui menait à la cour avant de notre habitation pour apprivoiser l'idée de votre existence ici, à deux, sans moi. Je ne t'avais pas prévenu de mon retour. Je ne vous avais pas prévenu de mon retour. J'ai ouvert le portail en criant, Odi, la voix tremblante. Dans la pénombre du salon, de l'autre côté de la petite cour pavée, la silhouette de Bosco s'est dressée, a pris vaguement forme avant d'apparaître sur le seuil de la porte. Il n'a pas répondu Qu'allez-vous J'ignorais encore qu'il n'était pas rentré du front en paix, qu'il ne serait jamais plus en paix. Juillet 1997. Trois ans après avoir fui le génocide, je suis revenu à Boutaré, à la maison. J'ai dit Audi, puis ai fait un pas timide vers Bosco. Il m'a serré dans ses bras. Un soupir a traversé nos poitrines pressées l'une contre l'autre. Puis il m'a repoussé d'un petit geste connu pour mieux me regarder. Il avait commencé à faire ça à 15 ans, quand il était devenu plus grand que moi, mon immense petit frère avait les épaules courbées et le dos affaissé. Ses yeux ne disaient rien d'autre que l'étonnement. Ses doigts ont enserré mes bras à m'en faire souffrir. L'instant d'après, il les a relâchés brusquement. Une tape mécanique sur ma joue comme une gifle assourdie ou une bénédiction qui se serait trompée de lieu. Ses mains étaient fraîches. Il n'avait toujours pas dit un mot. J'avais la gorge nouée. Le couvercle du chagrin était sur le point de se soulever. C'est à ce moment-là que tu t'es profilé dans l'embrasure de la porte qui menait au couloir, maman. Tu as poussé un long cri. Tu criais parce que j'étais là. Ce n'était ni de la joie ni de la surprise. C'était plus profond et animal que ce que j'avais jamais entendu. Tu t'es jeté sur moi, ou plutôt entre Bosco et moi. On eût dit... Que tu voulais nous séparer, prévenir un crime sur le point de se réaliser. Tu m'as enveloppé de tes bras maigres, accolé ta joue déjà mouillée contre mon oreille qui bourdonnait. Bosco a fait un pas de côté, se tenant à l'extrémité du salon, spectateur déjà absent d'une scène sans mots. Il restait impassible devant nos yeux rougis, l'art moyen. Mama, laisse-la! Regarde, elle a l'air sur le point de s'effondrer. Oui, tu as raison. Tu lui avais toujours donné raison. Tu as relevé un pan de ton pagne noué lâchement sur une robe trop grande, aux couleurs passées, pour t'essuyer le visage, m'a as assise de force dans un fauteuil en bois sans coussin. Je me demandais ce qu'étaient devenus nos meubles, sûrement pillés. Le salon était presque vide. Quatre sièges, une table basse. Et dans un coin, une commode aux portes vitrées. Des napperons au crochet partout. Eux, je les reconnaissais. C'est ma grand-mère qui les avait confectionnés. Elle avait toujours un ouvrage à la main. Aimait les couleurs vives et les formes géométriques. Si elle avait pu nous voir à ce moment précis, une famille a reprisé. Mon enfant, c'est toi. Tu avais la voix grave, fortement enrouée. J'ai compris que tu t'étais remise à fumer. Tu ne lâchais pas mes mains, maman. Tu semblais attendre que je dise quelque chose. J'avais préparé dans ma tête une liste de phrases que j'imaginais appropriées. Je pensais avoir tout balisé dans l'avion qui me ramenait au pays. On ne balise pas un effondrement. Vous attendiez que je parle. C'est moi qui étais partie. C'est moi qui devais retisser le fil de la conversation, indiquer là où nous devions la reprendre, donner le tempo. Dans ma tête, les mots préparés défaillaient. Ils n'avaient plus aucun sens, s'enfuyaient à contre-courant. Le silence se reconstituait autour de nous, épais, poisseux. Comment nous parlions-nous avant Il me semble que j'avais oublié. À quel avant est-ce que je voulais revenir d'ailleurs il y en avait deux, non, trois. Avant le 1er octobre 1990 et le début de la guerre civile, avant que tu n'aies été jeté en prison, avec tous ceux que le gouvernement accusait d'être des traîtres complices de leurs frères tout si exilés qui avaient attaqué le pays, et que tu en reviennes six mois plus tard, la peur figée dans le corps. Avant 1991 et le départ de Bosco au front, sa disparition soudaine, l'incompréhension, jusqu'à ce que nous recevions un petit mot passé clandestinement qui disait J'ai rejoint les amis de mon père, préparez-vous, nous arrivons. Qui n'avait fait qu'augmenter ton inquiétude, maman. Nous étions restés seuls, à l'attendre, à combler les vides causés par la déflagration de cette absence avec des prières et des chants qu'il aimait. Nous parlions de moins en moins. Avant avril 1994, avant que je ne fût boutarré où le génocide n'avait pas encore commencé, alors qu'on m'achetait déjà partout ailleurs dans le pays, quand tu m'avais confié au convoi des expatriés évacués par l'armée belge pour me faire passer au Burundi, tu n'avais plus eu alors personne à qui parler. Trois avant, trois ans et demi pour une dégringolade, une fuite en avant vers un désastre que nous n'osions pas voir venir. Nous avions traversé ces temps troublés sans savoir comment les nommer. Tout le monde à Boutaré s'accordait à dire :« Il y a un vent mauvais. » Mais en fait, de vent, c'est un ouragan qui allait s'abattre sur nous. Comment parlions-nous à trois quand la brise était encore légère, avant N'aurait-il pas été incongru de parler comme avant J'étais certainement celle qui avait été le plus protégée parce que le monde désignait comme... Une tragédie. Une tragédie, comme si c'était inéluctable. Ça l'arrange bien, le monde, de penser qu'il n'y avait rien à faire, que le sort en était jeté depuis l'origine parce que... Chez ces gens-là, n'est-ce pas, on s'entretue depuis la nuit des temps. J'étais seule ce midi devant vous, et le monde ne voulait toujours pas entendre l'écho infini de ces trois années dans nos vies. J'aurais aimé pouvoir nous rafistoler avec ma bouche, trouver des mots baumes, des gestes doux, surtout ne pas vous heurter. J'ai esquissé un sourire, pressé tes mains en retour. J'ai terminé mes études, je pouvais enfin venir vous voir. Vous m'avez manqué. Voilà. J'étais encore à me justifier, à tenter de me faire pardonner de quoi De n'être pas venu plus tôt Pourtant, Téléphone, tu m'avais dit. Reste là-bas. Fais-y ta vie. Sauve-toi du chagrin. Ici, nous passons nos semaines à déterrer des ossements et à les réenterrer dignement. Les écoles fonctionnent encore mal. La vie est amère pour nous qui avons réchappé. Temps a été enseveli. Toi, tu es enfin chez toi. Tu viendras nous visiter quand le pays et les cœurs auront été réparés. Ce pays se relèverait, je n'en doutais pas. Même si cela devait prendre 30 ans, il y aurait des bras, la volonté de ceux qui avaient rêvé de lui durant trois décennies de loin, la culpabilité de ceux qui l'avaient détruit et celle du monde qui les avait laissés faire, les ressorts inouïs que se trouveraient les survivants pour aller de l'avant et offrir un autre horizon aux enfants qu'ils auraient. Mais les, Mais les cœurs, cœurs ne, ne se réparent pas, pas comme on comme le on fait, fait d'un toit, d'une route ou d'une ville rasée. S'il m'avait fallu attendre que le cœur de ma mère retourne exactement là où il reposait autrefois, intact de nouveau, je ne serais jamais résignée à ne plus jamais mettre les pieds à d'arrêt. À moins que je m'excuse d'être là aujourd'hui, moi qui n'avais rien vécu de tout ça, qui ne pouvais pas, qui ne pourrait jamais savoir réellement ce que vous aviez traversé. Ma mélancolie de l'enfance, de l'arrachement à mon pays, si profond qu'elle avait été, ne pouvait me donner la mesure de votre nostalgie de l'humanité. J'avais pleuré comme vous la perte de mes cousins, de mes cousines, de mon grand-père, de mes oncles et de leurs épouses, de mes amis. Mais vous les aviez vus agonisants, mutilés. Vous aviez recherché les restes des mois durant et les aviez inhumés. Où avais-je été pendant ce temps-là Pour moi, la vie avait continué. Toi aussi, tu nous as manqué. Bosco est venu s'asseoir à nos côtés, a joint ses mains aux nôtres. Un silence complice nous a engloutis. La culpabilité s'est évaporée. Retrouvailles de cœur en lambeaux. Retrouvailles de cœur en lambeaux.